لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المخلصين. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala, serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat banmandum, berikutnya takzim, takrim dan kemuliaan lôn tuan serta geutanyoe bersama kepada gurée-gurée banmandum nyang hana mungkin lôn sebut satu persatu, kepada Teungku Raja Imeum, pada seluruh perangkat pemerintahan gampông, Teungku Keuchik, Teungku Imeum, istimewa sekali kepada seluruh jamaah majlis ilmu, majlis zikir, pencinta ilmu, pencinta zikir, di mana bak malam nyoe geutanyoe tameusapat di sinoe. Taberzikir kepada Allah, taberamal, taberibadah, juga untuk tareumpok fahla majlis ilmu, juga fadilah mendapatkan ilmu. Tanyoe hadir keunoe bak malam nyoe didorong oleh iman, karena tateupeue bahwa hanya siat treuk sagai sisa-sisa usia geutanyoe hinoe lam dunia untuk takeubah dunia nyoe untuk selama-lamanya dan hana pernah akan kembali. Maka, geutanyoe tapeugét mau'izah, pengajaran, majlis ilmu hanya untuk menyelamatkan masa depan. Masa depan kehidupan dunia sementara, siapa pun sanggup tajalani. Susah senang dudoe akan terlewati. Susah that berakhir, watée maté hana lé susah udeb. Adak seunang that juga berakhir. Begitu berakhir nyawa berada di tubuh, semua kesenangan dan kenikmatan juga berakhir. Allah ka neupeutrön rasul keu geutanyoe untuk jak peuingat bahwa masa depan kita bukan masa depan hidup. Dari mulai lahir sampai mati, itu hari ini. Geujeuet ngon ureuëng awai peugah, keu uroe akhirat uroe singoh, uroe donya keu uroe nyoe. Teuh uroe donya, lahir, maté. Nyan uroe nyoe. Singoh, lheueh maté. Maka, masa depan akhirat ditentukan that oleh pakiban bentuk kehidupan nyang geutanyoe jalani. Maka Rasulullah adalah utusan Allah untuk geubimbing manusia nyoe supaya mampu menjalani kehidupan, kehidupan yang beruntung, menguntungkan. Bék kehidupan rugoe. Karena na manusia hana niet lheueh maté merasa menyesal, "Kenapa aku lahir? Pakon lôn lahé jeuet keu manusia? Pakon jeuet keu ureuëng?" Watée ka lheueh maté, watée geukalon beuruntung that jeuet keu binatang. Rugoe jeuet keu manusia. Pakon beuruntung, awaknyan tidak pernah ada dosa dan tidak pernah ada siksaan setelah selesai kehidupan dunia. Tapi manusia penuh dengan pertanggungjawaban. Manusia yang bahagia adalah manusia yang hana salah bak jalani kehidupan. Maka geupeutreun rasul geubi peutunyok keu geutanyoe, supaya udeb nyoe beubeuruntung. Maka Allah neupeurintahkan kepada Rasulullah di dalam Al-Quran, "Fazakkir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Hai Muhammad, ingatkan mereka, karena peringatan itu bermanfaat bagi orang yang beriman. Peuingat, bék tuwoe-tuwoe peuingat. Maka peugöt acara pertama untuk saling mengingatkan. Karena geutanyoe meunyoe hana soe peuingat laloe, hana tathèe laloe teuh. Kon tasaja. Reuncana sibeugöt sabe-sabe, tapi laloe keudroe. Ilôn yakin lôn nyang jak-jak u seumeujid malam nyoe, nyang hadir di majlis ilmu, pasti manusia-manusia yang punya keinginan untuk jadi baik. Meuhan peubuet keunoe meunan nyoe. Ka nyan? Urosan taduek lam seumeujid. Mangat taduek keudè kupi keudroe teuh. Atau taéh keudroe teuh. Tapi karena ingin jadi orang baik, ingin baik, ingin sukses, maka tanyoe hadir, tapeugöt acara nyang lagèe nyoe. Dan tayakini bahwa hanya dengan saling mengingatkan kita berubah jadi baik. Nah, maka peringatan, tazkirah, saling mengingatkan, nyoe ibarat ujeuen bagi tanaman. Jadi, meunyoe kureueng ujeuen, meunurot nyan udeb. Meunyoe seb ujeuen, meunurot nyan subur. Ha, nyoe ujeuen tieb-tieb sigoe, hai meunurot nyan. Tapi meunyoe ujeuen cukup, ie jih seb pasti subur. Cuma tanyoe, untuk taingat nyan, nyoe tapreh cuma event-event mulod sithon sigoe. Nyan persis lagèe tanyoe lam blang, tapula padé. Siuroe sagai na ie, nyan tho mandum. Nyan insya Allah maté padé nyan. Ha, teumulod barô na sigoe. Tapi setiap saat, ha, setiap saat, tanyoe harus butuh. Udeb nyoe butuh gizi. Pajoh bu rutin kan? Cuman mangat meunyoe bu deuh hajat jih. Asai kanit sikadeue teuh. Teuingat teuh keu bu. Tapi siksaan neuraka, keubutuhan syurga hana teurasa inoe. Hana teuingat teuh, tuwoe teuh. Ha. Man meunyoe keu bu teuingat, hai pih ingat lé pruet ka deuk, teuingat ju keu bu. Keu ie teuingat. Ha, meunan sit keu peue-peue laén, watèe ka hawa ka teuingat teuh. Teutapi bak geutanyoe na nafsu, ya hana mungken nafsu nyan hawa keu syurga. Han mungken nafsu nyan teumakot keu neuraka. Nyang keuh kareuna jih keuh gadôh hawa keu syurga, gadôh teumakot keu neuraka. Nyang na teuingat bak nafsu, bagaimana hidup ini nikmat dan menata masa depan hidup yang terbaik. Maka peureulèe teupeugöt tazkirah, peuingat dari hal-hal yang membahayakan masa depan. Cuma bak malam nyoe hanya ingin tabicarakan sedikit hal yang paling berbahaya untuk masa depan tanyoe, akhirat. Le hal, teutapi ha mungken tapeugah mandum. Nyoe dan peugah mantong saboh-saboh ilèe. Ha, ubé seb watèe malam nyoe, singoh peugah laén lom. Ha, singoh tadeungoe bak majlis taklim lom, nyang hana muphom tatanyong. Nyoe tuwoe peugah lé teungku seumeubeuet, bèk tuwoe tatanyong lé tanyoe. Ha. Peue na hal nyang paling berbahaya untuk masa depan akhirat, yang membuat perjalanan udeb nyoe menjadi perjalanan ke neraka, kon perjalanan udeb menjadi perjalanan yang terindah adalah perjalanan ke syurga. Yaitu na peunyakét nyang beubahaya, nyang membuat tanyoe krisis akhirat, yaitu hasad, dengki. Dengki nyoe peunyakét bawaan manusia, kareuna jih bawaan nafsu. Hana payah meurunoe, hana payah na gurée, hana payah jak sikula untuk menjadi ahli dengki. Leupah ahli. Bawaan. Nyan peunyakét nyan iduek rata ureuëng. Nyang bék peugah-peugah, "Lôn hana dengki," ya hana tiap patéh. Ya. "Lôn hana dengki," ya hana patéh. Pajan tanyong, kiban cara neupeuubat. Hana kutu'oh peuubat lôn. Tapi lôn hana dengki, nyan kon. Ha. Sehingga berbahaya that dengki. Pertama, berbahaya bagi pendengki dan berbahaya bagi ureuëng nyang laén. Sehingga Allah lam Al-Quran geupeurintahkan Nabi Muhammad untuk melindung dari bahaya pendengki, yaitu pun peugah lé Allah lam Al-Quran, "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad." Muhammad, katakan, "Aku berlindung dari Allah." Ha, dari phon-phon sampai trok bak ujong. "Min syarri hasidin." Berlindung, aku berlindung dari Allah daripada kejahatan pendengki. Berbahaya that rupa jih. Paji tanyoe-tanyoe pendengki nyan makhluk berbahaya. Nyang keudroe teuh, makhluk nyang berbahaya jeuet keu predator, meunyoe manok na ceurapée. Leupah bahaya, habéh aneuk, peue habéh lé ceurapée. Meunanlah pendengki. Berbahaya keu ureuëng laén. Nyang membuat payah berlindung ngon Allah, kok bahaya rupa jih. Óh lheueh nyan, keu ureuëng dengki juga berbahaya. Jadi tanyoe tabeuet jeuet, beuzikir jeuet, pat na majeulih-majeulih ibadat na sabe keuneulheueh buet sapeue tan. Abéh itot lé dengki. Karena apa kon? Nabi neupeugah, "Al-hasadu ya'kulul hasanah, kama ta'kulun narul hatabah." Dengki ipajoh bena keubaikan. Lagée ipajoh kayée tho lé apui. Jeumpung kayée tho meunyoe keunong apui, jeuet keu ngeue mandum. Meunanlah sifat dengki. Hék tameujaga malam, hék taibadat, habéh mandum. Hana rugoe ma. Idéh tapreh-preh keu kôb jai ka lôn ibadat, kôb jai ka lôn meuratéb, kôb jai ka beuzikir. Tapreh-preh bayeue, tinggai bayeue lé Allah tinggai uroe akhirat. Hana teuingat ka abéh tutong. Buet dengki. Maka berbahaya. Maka malam nyoe, jadi malam nyoe tanyoe tajak keunoe, nyoe tapeuubat dengki. Mandum teuh na. Putôh sôk hana dengki, na ti. Ha. Payah peugah agak that droe. Mak éh na tapeuubat sagai kan? Ha. Hai lé ibeudôh lé tapi éh dah tapeumaté sagai. Nyang bèk peugah-peugah gèt droe. Ladôm na ureueng peugah, "Eh, lôn adak meunoe-meunoe abah, até ku gèt, mangat that." Peugah até ku gèt, entah mangat that bak peugah até nyan. Sehingga Rasulullah geupeugah, nam keulompok manusia tamong lam neuraka deungon peunyeubab maséng-maséng. Maséng-maséng keulompok manusia, penyebab utama masuk neraka berbeda-beda. Sittatun yadkhulun nara bisittatin. Enam kelompok manusia masuk neraka dengan enam perkara. Kelompok nyoe penyebab utama tamong neraka nyoe. Keulompok jih peunyebab tamong lam neuraka nyoe. Sampai na bak ujong ngon dengki. Peurtama geupeugah, "Al-umara'u bizulmi." Peumimpin-peumimpin peunyebab utama jeuet keu asoe neuraka, zalim. Ha. At-tujaru bil khiyanah, pengusaha, peniaga, ureuëng meukat, penyebab utama dosa nyang paleng le bak ureuëng nyan adalah khianat. Peungeut gob. Bak peukaya-peukaya droe lewat peungeut gob. Karena brat carông geupeungeut, maka brat kaya geuh. Pakon brat kaya that, leupah ahli teumeungeut. Hana ithée teuh geupeungeut gob. Rata ureuëng hase geupeungeut geuh nyan. Ka lheueh geupeungeut, hana meurasa ka keunong peungeut gob. Ha, jadi, pakon tamong neuraka. Meunyoe ureuëng mita rezeki, pengusaha biasa khianat, menipu, manipulasi. Ha, nyan nyang keudua. Lheueh nyan lom. Ha, para tokoh-tokoh bil kibri, teukabu. Teukabu ngon keutokohan nyan. Sombong nyang ureuëng rayeuk lah, orang-orang besar. Sehingga teukalon gob hana yum, meurasa droe leubeh rayeuk. Hina geupandang ureuëng laén. Wal Arabu bil asabiyah. Ureuëng Arab peugah utama le tamong neuraka peugah lé Nabi karena fanatik keusukuan. Rasa droe geuh mulia karena keuturunannya. Bangga ngon keuturunan. Ya, karena ureuëng teukabu keubanggaan keuturunan. Baik, beuki soe lôn. Bari that teupeue bangga droe. Peugah ju keuturunan soe, geuh nyan nè, geusoe, keuturunan nyoe, keuturunan jih. Ngon keu nyan sombong geuh nyan. Padahai geuh nyan hana lat geuteupeue-teupeue. Pih han bangga ngon keuturunan. Oleh nyan, wa ahlur rasatek, masyarakat biasa, masyarakat awam, bil jahli, dengan sebab keujahilan, han trok ileumèe, hana ileumèe, hana soe peutrok ileumèe atau hana geujak mita ileumèe, pakon tamong neuraka? Karena keujahilan. Hana dijangkau lé ilmu nyang geupeurintahkan lé Allah. Lé nyang saboh teuk, wal ulama'u bil hasad. Ureuëng-ureuëng nyang na ileumèe, nyan gobnyan khianat gob hana. Ha, dah khianat, na jeuet khianat gob. Keuneuk sombong pih hana, geuzalimi pih tan gobnyan. Tapi bil hasadi, dengki. Mandum ureuëng na ileumèe na dengki, pulom geutanyoe nyang hana. Dari ujong ôk sampai ujong gaki ju dengki. Full. Hék jih bak ubat nyan. Apabila hana ikhlas, maka jeuet tapeugah droe teuh hana dengki. Soe ureuëng nyang dengki nyan? Hai meunyoe peugah mangat, han jeuet sagai seunang gob. Hai teuh lé até geuh. Hai seunang ureuëng laén, teuka susah geuh nyan. Nyan hana mangat peurasaan geuh. Han jeuet sagai rayeuk gob, han jeuet sagai laba gob geuh nyan. Nyang peudengki, meuhana tanyoe meunan. Tidak eu goi peugah di jih ka meuteng paneng. Alhamdulillah. Jra jih han. Nyan jok takheun. Puai teukeudi. Asai ka susah ulôn laén. Hana akai meunan. Han jeuet sagai rhot keu gob, han jeuet sagai meuweuek keuseunangan keu gob. Meurasa sang-sang. Watée seunang gob nyang keu ka jak cok seunang nyan. Watée kaya gob sang-sang hareuta geuh nyan kabeh icok keu jih. Asai ka laba gob nyan gara-gara laba gob nyang keu seubab nyan rugoe geuh nyan. Hana meuné akai nyan. Man, meuseu seandai jih hana menghancurkan amal kebaikan nyang takeurjakan cukup hék teuh, hana peue-peue, tapi leupah berbahaya kebaikan yang talakukan membuat hilang semuanya gara-gara dengki. Hana bahaya. Ma malam nyoe hana nyoe jakon. Bék takira tazkirah aju. Malam nyoe taduek tamupakat, tapastikan tanyoe menjadi manusia-manusia yang sehat dari dengki. Cukup beruntung malam. Meunyoe lheueh nyoe hana lé dengki. Kiban, pakat? Pakat? Bék dengki-dengki ju. Bak tapeugah pakat kon mangat. Watée meuhadapi masalah, nyang hina nyang hék tu. Hai meusti geutanyoe meukat. Gara-gara ibloe bak ureuëng jih, hana ibloe bak geutanyoe. Han tuwöm tu. Han. Meunyoe hana jih ka lagot droe, gara-gara hana jih ka hana lajah deh lagot droe. Han tuwöm tu. Nyan watée-watée lagée nyan bék dengki. Kadang antara aneuëk sabe aneuëk saling mendengki karena ureuëng chik na geulakukan kebaikan keu sebahagian aneuëk nyang laén. Ban geubantu adoe, ka seuuem aduen. Ka seuuem jih. Nyang ka seunang that jih, ka mangat that jih. Hanjeuet sagai mangat adoe. Ka ya? Nyan jangankan keu ureuëng laén, aduen keu adoe dengki. Nyoe hana dengki pakriban, nyang gét, alhamdulillah. Ka susah lôn, hana susah jih. Soe gét nyang mandua susah. Nyan hana dengki. Ane na yah hana ade, ma hana ade, keu jih mangat, keu geutanyoe hana, keu jih na, keu geutanyoe hana. Nyang pakai timoh meunan, dengki kan? Dan dengki nyoe keuh awal terjadi pembunuhan manusia. Masa Nabi Adam jameun. Di saat aneuëk Nabi Adam, bak peukawen-peukawen aneuëk jameun. Jameun kan seulang-seuling peukawen rupanya ureuëng laén teuma. Hai peukawen keu inong Arab. Peukawen inong Arab. Watée nyan nyang na ureuëng inong ureuëng agam phon di nyang keuh Nabi Adam ngon Siti Hawa. Maté na aneuëk Nabi Adam, ngon tho keuneuk peukawen ngon aneuëk droe. Maka aneuëk Nabi Adam ngon aneuëk Nabi Adam, aneuëk Nabi Adam nyang agam ngon aneuëk Nabi Adam nyang inong. Nah. Nyang sigoe lahé hana peukawen. Beda mantong, peubeda sigoe lahé. Ha, cuma nyang watée nyan aneuëk agam na dua boh, inong dua boh. Hai nyang inong-inong Iklimah saboh, Labuda saboh. Nyang Iklimah tari ureuëng, nyang Labuda hana tari. Ma nyang lahé sigoe ngon Labuda, peukawen ngon nyang Iklimah. Ya, hina pakai nyang tari rhot keu jih, nyang hana tari rhot keu lôn. Nyang hina seuuem bak rhot keu adoe nyang tari. Nyang hina phon kiban cara. Ha, kiban cara. Keuneuk seumupoh, hana contoh kiban cara peuhabéh nyawöng hantom ikalon ureuëng habéh nyawöng lom watée nyan. Ha, maka, ha, peue kheun? Treunlah tu, peurunoe cara seumupoh, itu ghuraban. Treun cara poh ureuëng. Oh, itu dah beupoh tu. Hinan pun terjadi pembunuhan. Pakon? Karena hana siap, bak hana trok heuet droe, trok heuet gob na. Nyang hawa geutanyoe trok keu heuet keu gob, tanyoe hawa teuka tanyan, ka rhot keu gob. Han seuuem tu. Maka hinan terjadi dosa besar pembunuhan, terjadi bermacam persoalan karena faktor hanjeuet seunang gob, hana siap susah droe. Man soe dugoe tanyoe peudengki. Sidroe mak geusayang keu sibagian aneuëk, keu adoe, beungéh aduen. Pakon? Hana siap sagai seunang adoe. Ha, ya beuramé mak hana ade. Jadi kana aju deh. Di hana ade mak nyan. Geuadoe geutanyoe tan. Nyan macam alasan tu. Ha. Kadang-kadang peurumoh dengki keu lakoe, lakoe keu dengki keu peurumoh. Keunan teubiet su bak lakoe, ka mangat that jih. Hanjeuet sagai mangat peurumoh. Maka, nyoe lagée nyang ka mangat that jih. Peue susah meumangat peurumoh keuh? Meunan si peurumoh dengki keu lakoe, hanjeuet sagai seunang lakoe. Nyang ka mangat that kan nyan nyang meunan. Nyan dengki si. Mana mangat? Ha. Ladôm bak seubahagian masalah ék tapeugadôh dengki, tapi na bak saboh-saboh masalah han ék peugadôh dengki. Hanjeuet leubeh keu gob. Yo leubeh keu gob, yo keu teunang gob. Itanyoe seubeuna jih dengki nyan yo keu susah gob kan? Seubeuna jih akan membuat susah diri sendiri. Ha, maka hal nyan uroe nyoe cukup beruntung tanyoe meunyoe acara malam nyoe lé tapeugét nyoe lé nyan menjadi manusia tidak pendengki. Tapi manusia nyang neupeugah lé Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Tidak sempurna iman seorang kamu sebelum kamu menyintai saudaramu sebagaimana menyintai diri sendiri. Nyan seubeuna jih peunghilang dengki. Nyoe kheueh perilaku sahabat Rasulullah. Sehingga cinta Rasulullah antar sesama sahabat yang lain. Siap mengorbankan diri, senang berkorban demi untuk kesenangan dan nikmat saudaranya yang seiman dan seagama. Manusia-manusia luar biasa. Mai tanyoe na alasan keu hana jadi. Nyan ata-ata nyan keu retak-retak tanyoe nyan. Nyan retak-retak ureueng nyan, ya. Nyoe retak tanyoe nyan hana mungkin. Nyan keu karena pikeran nyan na keu jih hana jadi göt teuh. Asai ka tapeugah ureueng göt, sabe peugah nyan keu retak-retak tanyoe. Meunyoe lagée nyan cara geuseumiké ureueng nyan, lagée geutanyoe seumiké, hana jadi göt geuh meunan. Bisa, semua bisa asal mau. Cuman mandum pih tadoa bak Allah beuneubri taufik. Peususah that teuma nyoe. Meuseu watée seunang gob hana tapeususah droe teuh. Peue nyang ka susah that teuma. Malah teunang keudroe teuh kan. Hana susah até, sabe-sabe na ureueng seunang, hana susah até. Asai ka na ureueng seunang, alhamdulillah. Ka seunang jih. Meuhan sit saba ngon droe kususah. Man ka hana seunang geutanyoe, ka seunang jih. Mai jih ka kaya, alhamdulillah. Meunyoe jih gasien ka payah tabantu sit lé geutanyoe. Man ka kaya, hana payah tabantu lé. Ka glah droe keudroe, ka hana ibantu geutanyoe, hana payah tabantu jih, meukeun laba cit. Man meunyoe na ureueng susah, ka payah tabantu sit lé geutanyoe, ka meuweuek ata geutanyoe lom. Hanjeuet meunan cara teumiké? Hanjeuet. Ha. Meunyoe ta-eu fahla jih, fahla menyayangi, cukup beruntung. Nah, pertama jiôh daripada malapetaka hancur amal kebaikan. Beruntung. Boh ka inoe meunoe jih teuh. Meuseu na ureueng meunan nyang lagée nyan na kai tapeugah. Watée neukalon na ngon tanyoe droe, ngon droe teuh. Na meunan na kai, na gét ureueng. Na gét? Lagée nyan akai ureueng. Na ngon tanyoe keu lagée nyan akai, hana dengki-dengki keu gob. Nyan kiban neunilai, peue bangai jih. Gét kan? Na galak na ureueng meunan? Galak kan? Jadi kalau na ureueng lagée nyan, na galak teuh. Tertarik teuh kan? Galak? Hana? Meunyoe galak, meunyoe galak na keu ureueng meunan dah, droe taju meunan. Meuseu keu ureueng-ureueng nyang geuakai meunan na galak teuh. Itanyoe leupah gét, ureueng sibrok-brok mungken keu ureueng gét akai galak geuh. Nyang item gét keudroe geuh. Keu ureueng gét laén geumita ureueng nyang gét-gét. Pi nyang item gét keudroe geuh. Nyang hina aneh memang. Keu bak gob galak, keu droe sagai hana galak. Saat takalon ureueng nyang baik-baik, tertarik lé. Galak lé keu ureueng nyan. Hai timoh pikeran biôt teuh, bah lôn mantong meunan. Nyan nyang hana timoh pikeran biôt teuh. Nah, bék lé tapike keu untuk akhirat. Ha. Jadi lam hal nyan, geutanyoe malam nyoe berniat, "Ya Allah, neubi até lôn, neubantu, neubi taufik dan hidayah keu lôn, supaya até lôn nyoe bersih dari sifat dengki." untuk selamat di dunia, selamat di akhirat, berhasil. Hana rugoe tapeugah cara Meulayu. Luar biasa. Maka udép ke depan nyoe akan nyaman. Amal kebaikan yang tanyoe lakukan akan selamat. Nah, maka hinoe lôn peugah keu saboh hadis, lôn baca saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe watèe lôn peugah meunoe bèk neupiké nyan naseuhat Ayah Su. Hana, Ayah Su meudeupôt lôn teurimong-teurimong ileumèe mantong peugah bak droeneuh. Tapeugah Nabi, sampaikan bak droeneuh. Bèk neupiké Ayah Su tukang naseuhat. Nabi naseuhat, man lewat lidah lôn. Ha. Peue neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, peugah lé Rasulullah. Dari Ibnu Mas'ud, qal, "Innan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, 'Tsalatsun hunna aslu kulli khati'atin.'" Tiga perkara adalah sumber kejahatan. Ha, neupeugah Nabi, na lhèe boh perkara menjadi sumber kejahatan yang membuat manusia itu jahat, tidak baik, karena na lhèe boh, lhèe perkara. Kenapa dia tidak jadi orang baik? Karena na sumber kejahatan. Peue-peue lhèe? Ha, peugah, "Fattaquhunna," maka takut olehmu akan tiga itu semuanya. Neupeurintah lé Nabi beuyo tanyoe. Bèk teunang-teunang mantong. Alah meudengki nyan pih, alah meuteukaboe nyan pih. Bèk, takutkan. "Fattaquhunna," takut olehmu. Ha. "Wahzuruhunna," takut. Peue neupeugah pertama, "Iyyakum wal kibra." Pertama, jauhi sifat takabur. Jangan takabur. Nyan meurunoe, nyoe hana bahas Meulayu. Pokok jih, peujiôh, bèk na sifat takabur. Kita menjadi orang tawadhu. Hana sombong. Siap direndahkan. Siap tidak dihormati, siap tidak dihargai. Tenang mantong, hana peue-peue. Hana merasa terluka karena direndahkan. Memang karena tanyoe hana mengganggu, karena hana sifat takabur. Nyan yang pertama. Pakon keu jeuet meunan? Neupeuingat lé Nabi, "Fa inna Iblis hamalahul kibru ala alla yasjuda li Adam." Ha. Karena Iblis, wahai Nabi, digiring jih han sujud keu Nabi Adam karena teukabô. Karena teukabô, Allah dilawan lé Iblis. Hana layak lawan Allah. Hana layak ingkar peurintah Allah. Teutapi kareuna teukabô hana jadeh peubuet nyang geupeurintah lé Allah. Le ureuëng kareuna teukabô han jadeh geupeubuet keubaikan. Bri saleuem keu ureuëng na sunat. Soe le pahala ureuëng bri saleuem ngon ureuëng jaweueb saleuem? Bri saleuem sunat, jaweueb saleuem wajéb. Tapi walaupun sunat, soe le pahala bri saleuem ngon jaweueb saleuem? Pakon hana jadeh tabri saleuem, meuri rayeuk that jih. Preh-preh saleuem dia mantong, bak peutimang mong keu preh-preh gob bri saleuem. Keuneuk leubuet mandua mong, hideh pih preh, hinoe pih preh, ka keutan saleuem. Lewat laju meunan hana saleuem, pakon mandua peutimang mong. Hilang kebaikan salam, hilang faedah salam. Meunan cit menghargai ureuëng laén. Tanyoe leupah galak dihoreumat lé ureuëng laén. Tambah mong. Hana iboh yuem sagai droe. Pèk-pèk. Hana ihargai sagai droe. Ipike droe kosong. Paham ureuëng. Hana pernah meudeh peugah kok brok lôn hana lôn hargai ureuëng laén. Orang yang menghargai jauh lebih baik daripada ureuëng yang dihargai. Soe gét ureuëng nyang horeumat lé gob ngon ureuëng horeumat gob? Soe gét? Meunyoe teurimong horeumat, meu ureuëng pungo pih theun. Tapi bak horeumat gob, meunyoe ureuëng teukabô sombong, hai geuhargai gob. Leupah yo keu rayeuk gob. Nyoe dah peurayeuk-peurayeuk jih, ka rayeuk jih, teuh meuri hana yum tanyoe sagai. Simong. Ureueng tawaduk hana peue-peue nyang peurayeuk-peurayeuk gob keudroe. Rayeuk gob sitok gara-gara ureueng buet. Nyoe kan? Boh ureueng rayeuk nyan, soe pangkat, soe jok pangkat? Ka ureueng ubit. Rayeuk geuh nyan siat ta ureueng ubit jih, ka na ipeurayeuk, ci meusirot ai peurayeuk geuh nyan, pajan rayeuk geuh. Artinya, milik kebesaran itu adalah orang yang menghargai orang lain, itu pemilik kebesaran. Kan penerima. Maka lam agama geutanyoe geuyue tawadhu, hana peureulée anggab-anggab droe rayeuk bak Allah kadang ubit. Meunyoe taanggab droe rayeuk nyan ka pasti ubit bak Allah. Nyang beutôi peue? Droe taanggab ubit, droe teugob mantong pandang rayeuk geutanyoe. Maka keunan lam doa, "Ya Allah, neubi lôn, lôn kalon droe lôn ubit. Bak mata droe lôn, lôn ubit, bak mata gob mantong kalon lôn rayeuk." Geutanyoe ka meunan, bak mata droe tapike leupah raya droe teuh. Igob mé utan. Dihina teuh hana meuyum pi mata gob, droe sagai tapike pah yue droe. Droe teuh pah hebat droe. Soe peugah hebat droe geuh? Droe-droe geuh. Ureueng laén, pane na mé utan pah paléh keu ureueng aja. I meulika ikheun, igian droe geuh pike hebat that. Mana gak ureueng meunan? Boh teuh kalon ureueng droe geupike leupah yue, tanyoe mé ta-eu tan. Na gak ureueng meunan? Hana. Nyang keu meunan tanyoe, tanyoe wong. Maka lam agama tanyoe bèk teuga biasa mantong. Ha, menghormati itu hebat. Karena yang buet yang paling berat menghargai orang lain. Orang yang mampu menghargai orang lain itu orang hebat. Karena itu tidak gampang. Ureueng dihoreumat lé gob beurangkasoe, itu na. Kan buet besar that geuhoreumat-horeumat teuh. Ha, nyan ban. Nyan nyang keudua. Yue peujiôh. Nyoe peugah-peugah lheueh nyoe beulangée laju. Sabab nyoe atra nyoe, nyoe neudeungoe kon kali nyoe mantong lôn teupeue nyan. Atra nyang tapeugah nyoe kon kali nyoe mantong neudeungoe. Ma akai kaidong nyan kon hék pada ubah. Ka nyoe? Nyoe malam nyoe duek hana panyang-panyang peugah haba. Nyang beuruntung lheueh nyoe mubah nyan. Nyan beuruntung. Ha. Padit ka nyang keudua tanyoe kan? Nyang peurtama. Nyang keudua, wa iyyakum wal harsa. Jauhi tamak. Nyang geutanyoe Nabi tamak, mana tamak na? Hawa ata nyang gohlom na. Galak ka ata nyang gohlom na. Nyang yue peujiôh nyan. Itanyoe nyang galak siat ata nyang gohlom na kan? Bajée nyang kana hana galak teuh lé. Bajée nyang ata gohlom teumiliki nyang galak teuh. Pokok jih peue-peue nyang gohlom nyan keuh nyang galak teuh, nyang kana gadôh ju galak. Lagée aneuk miet cit. Gohlom tabloe mainan, igaleu-galeu bak tanoh yue bloe. Sang-sang trok ngon maté han puléh galak. Ban lheueh tabloe, imat-mat dua goe ka hana galak ilée. Nyan akai aneuk miet nyan na bak ureueng chik, cuman laén model galak sagai. Akai manyak, nyoe ureueng manyak itu nyoe hobi keu moto remote. Ka nyoe? Hobi moto remote. Lheueh na ka hana galak teuh lé. Maté rayeuk lom, hobi pula ilom. Nyan meunan cit. Boh keu harta dan sebagainya. Maka, salah sebuah sifat akhlak nyang neubangun lé Rasulullah peugadôh sifat tamak. Ha, peugadôh sifat tamak. Selesai masalah teuh hana tamak. Tapi meunyoe tamak masalah, geujeuet Ibrahim bin Adham, igeuh hana susah ngon perkembangan donya macam-macam tu. Ha, peugah sejarah Ibrahim bin Adham. Nyang pakiban geuh nyan. Geuh nyan padahai keturunan raja. Keturunan ureueng di kalangan keluarga raja-raja. Tapi dudoe watée geujalani komit ngon agama geuh nyan, pakiban sikap Ibrahim bin Adham. Até na ureueng peugah, "Oh man, nyoe daging ka meuhai." Ha, peugah bak, "Hai Ibrahim bin Adham, al-lahm qad ghala." Daging sudah mahal, karena dagingnya makanan pokok ureueng Arab. Sudah mahal. Peue jaweueb lé Ibrahim bin Adham? "Fa arkhisuhu, ka peumurah." Kon bak ureuëng meukat geupeugah. Bak ureuëng meubloe geupeugah ka meuhai, geuh bloe sie ka meuhai sie hai beurada. Fa arkhisu, murahkan, peumurah. Kiban tapeumurah sie gob? La tasytaru, la tasytarihi, bék kabloe. Ka murah hana bloe, meuhai-meuhai keudeh hana bloe. Padahai makanan pokok. Mandeuk biasa, puasa. Selesai masalah kan. Selesai masalah. Karena hana tamak memang. Geutanyoe kan mengeluh, bajée ka meuhai that, makanan ka meuhai that. Peue han mengeluh, peue takalon hawa teuh. Han seb bina tapabeh pakai, peue han jrat teuh. Nyang beubuet, yang membuat kita miskin itu tamak. Meunyoe hana tamak, selesai masalah. Droe teuh tamak, susah droe teuh. Aneuk teuh tamak, susah yah. Peurumoh tamak, susah lakoe. Na aneuk tamak, susah ma, susah yah. Ha, tapi hana peue-peue, kideh. Itu jua kisah tu. Peumurah keudroe dan juga cara peumurah, la tasytari. Jangan jual, jangan beli. Ha, peumada gata kana di mata. Oh, ka meuhai sie pajoh boh bi. Peue nyang murah aju, boh birah takue. Selesai masalah. Yang penting kan ibadat, yang penting kan beramal, preh-preh maté, ada meuhai kan tapajoh makanan maté sih. Ureuëng pajoh KFC leubeh teulat maté ngon ureuëng pajoh butok. Nyan nyang keudua. Ha. Nyoe biet-biet nyoe peugah haba nyoe, ata Nabi peugah. Kon keu hiburan tok nyoe. Ha, mada geutanyoe khém-khém mantong nyan akai geutanyoe. Hana, robah. Pakon geupeugah sumber Nabi Adam teubiet dari syurga, fa inna Adam hamalahul hirsu ala an akala minasy syajarati. Karena Adam teubiet dari syurga. Ha, sehingga menggiring geuhnyan roh geupajoh boh kayée karena tamak. Peue tamak? Hawa that udeb seunang di syurga. Ijak Iblih. Allah ka geupeugah, boh kayée nyoe bék pajoh-pajoh Adam beuh. Meujak Iblih, buka rahsia ipeugah, ipeungeut. Hai Adam, nyan meunyoe han pajoh boh kayée nyan, nyan ka teubiet dari syurga. Nyan geutham, bék lôn pajoh, sabab meunyoe meupajoh, nyan ka teubiet dari syurga. Meunyoe hana meupajoh, oh, meunyoe hana meupajoh, teubiet dari syurga. Meunyoe neupajoh, tinggai lam syurga. Bak hawa keu seunang lam syurga, ka keuh tuwoe keu larangan Allah. Oh, nyoe droe ku payah beuteutap lam syurga. Man kiban cara mangat teutap lam syurga? Payah pajoh boh kayée, keunan idéh lé Iblih. Sehingga maksiat kepada Allah, melangkahi perintah Allah karena ingin senang. Iya keu susah. Keujeuet ya, sai peue ya deh. Ureuëng nyoe meunan cit, bak ya keu masa depan, habéh keuzaliman talakukan bak demi masa depan yang lebih baik. Tatinggai ibadah, tatinggai ilmu hanya untuk menata masa depan yang lebih baik. Peugah na neuk beuet, pike-pike ka beuleubeh kaya ukeue. Leubeh-leubeh masa depan ukeue, peugah hana mita ileumé peurintah lé Allah. Hana masa depan na juga. Bak yo-yo keu masa depan nyan, seumayang-seumayang tan, ibadat-ibadat tan, ileumé-ileumé tan, eumpeuen saja-saja lah ulée. Kan? Mana ada tapeuriksa droe teuh meunan? Upaya ya eugob man tadi. Pula ureuëng laén nyang hana beuet, meugeutanyoe nyang tem-tem beuet beuna kadang akai teuh. Ha, meunyoe teungoh lagot, teungoh meugreb, jadi hana seumayang pih jeuet, nyang penting laba. Nyang keudeh han tatôb, nyang seumayang tatinggai demi teungoh göt lagot. Tamak. Kan? Pakon hana seumayang, teungoh göt lagot. Man pakon ma teungoh göt lagot hana seumayang? Hai kan lôn keu hawa ku laba. Kan? Karena tamak keu laba. Meunyoe ureuëng hana tamak, hana tai keudeh. Nyang penting seumayang bék tinggai. Hana jadi kaya keu tai keudeh. Ha, nyan ban. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe ka tanyoe peugah. Wa iyyakum wal hasada. Jauhi kedengkian. Ya, karena geupeugah, "Fa inna ibni Adam innama qatala ahaduhuma sahibahu hasadan." Aneuëk Adam dipoh teuma karena dengki. Hai ngon syedara diphon teujadi pembunuhan. Ha, aneuëk Nabi Adam jameun, faktor dengki. Artinya, kedengkianlah yang membuat kehancuran, kedengkianlah yang membuat keonaran, macam persoalan konflik, meupaké, meuprang dan sebagainya, sebenarnya karena di dalam hati-hati dada manusia mantong na peunyakét dengki. Karu. Geujak takalon tu dalam meulasah, na peue tapeutupat karu. Ha. Teuka bagi nyoe, bagi jih na lam meulasah, ang ing. Sabe salah. Pakon jih na ilong that, nyang ka masalah ilée saboh. Pakon le jih ilong ni, nyang pih peusalah sit. Watée ka sadib, pakon sadib meudeh bule keu lông, pih salah sit. Ha, watée le keu jih, hai ka teulat, pakon teulat lông, pakon awai jih. Pokok jih sagai-sagai hanjeuet seunang gob, hanjeuet mangat gob, beugét nyan ikeue sabe-sabe. Ha, hanjeuet sagai kureueng. Nyang ubé buet itu penyakit dengki yang belum selesai diobati. Yang berbahaya, watée tawoe uroe akhirat, hana amal kebaikan karena faktor dengki. Padahal sedengki apapun geutanyoe, han akan merubah nasib nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Nyang na cuma rugoe gadôh ubena kebaikan. Maka, alhamdulillah, apabila Allah neubri seumangat keu geutanyoe, apapun akan talakukan, yang penting hati sehat dari penyakit dengki. Total non dengki, hana dengki. Nyan meunyoe ingin memang bahagia masa depan, dunia dan akhirat. Nyan udeb i donya seunang, uroe akhirat pih seulamat. Ha, bahaya. Dan Rasulullah diutuskan untuk mengobati penyakit-penyakit hati, penyakit akhlak, salah satunya adalah dengki. Kiban. Malam nyoe meunoe taanggab ju musyawarah. Nyoe bèk na anggab beuet malam nyoe. Pane neuwoe beuklam, na duek musyawarah. Musyawarah peue? Teungoh mupakat peugadôh dengki. Ha, sepakat untuk peugadôh dengki. Kita bukan manusia-manusia pendengki, tapi penyayang, saling menyayangi antar sesama, saling menyintai. Meunyoe ureuëng tasayangi dan tacintai, maka kesenangan ureuëng nyang tacintai nyan menjadi kesenangan bagi geutanyoe. Sidroe mak nyang sayang dan cinta keu aneuëk, hana susah ngon seunang aneuëk, hana susah ngon na nikmat aneuëk, pakon ada rasa cinta. Tetapi antar sesama syedara seagama geutanyoe, nyoe nyang geuyue lé Nabi, saling menyintai. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Itulah akhlak nyang neubangun lé Rasulullah. Fahla akhlak jauh lebih besar bisa membayar dosa-dosa yang lain. Tapi dosa brok akhlak han ék dibayeue lé amalan kebaikan yang lain walau sebanyak mungkin. Maka yang paling geuhon bak timbangan di akhirat singoh adalah fahla husnul khuluq, baik akhlak. Nyan beramal sabe-sabe. Gét akhlak hana meucéh seumeujid, sabe-sabe na pahala. Tanyoe udeb gadoh-gadoh dengki keudroe teuh, pahala sabe-sabe. Nyan kheun amal batin jauh lebih banyak. Keupeue teuma jeuet tameureutéb? 100 goe 1000, adam 10.000 goe jeuet. Tapi abéh buet dengki nyan. Karena han terbayar dosa jahatnya akhlak yang bersemayam di dalam hati. Wallahu a'lam bissawab.